Yawqghaq yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq-eu arnan muiq-eu aryamq tiq yamq aqduimaf tiqpov parya tae mirlar-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq par za-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeuryaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf khawfni tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif garkawv-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf dzeuryaf-eu ma. Aqgeu jeq-eu garkawv nga laer ngeur nar, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf dzeuryaf-eu ma. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq maqya haw-euq nar khawfni, Facebook hawr nae YouTube lafkhoer Aqkaq Radio laer pov nar, khoer-euq lafkhoer hawler nya mae de. Aqyuif aqnyir deuq hawler ngae tiqjawr ghaqza lar mir-a laer noeq nar, aqcawq-anr khawfni bi hawmawr nyani gharduq lafma toeqnaeq laf-awr nae aqcawq-anr khawfni caenaeq laf-awq laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Khoertaef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq nae maeq-eu taef-aer maqngeur, saqlaq saqma nuideuq nae maeq-anr taq-euq garkawv khawfni ghawqmya jeq ghaqza lar duidui paq-aer ghae garkawv ghawqmya kawv maeq-anr taq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawfni haw-awr nae ghaq yurgeuf ler nya mae laer, yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, heujawr lafkhoer khawfni dzeuryaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf yaf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, nymr tiqpov khawf aqduimaf parhaw-awr nae ghaq par yurgeuf lar ma. Dzeuryaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mae laer aer-eu garkawv aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf ma. Teumirnae aqduimaf Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr haw ngae tiqjawr, yawr-aer zanqler duidui paq-aer ghae-eu mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav tiq ghaq tirghaq gaq-eu aer heu-aq, Miqyaer gaq-eu jeq naeq-aer tiqpawf-iq maqdaeq dzaq nya. Aqdui tsawrhaqzaq gaq-eu jeq heu-aq, tiqpov-aq nar tiqkhaer larkhaeq taef-aer khawf gaq nya mae. Tiqkhaer larkhaeq taef-aer gaq-awr nae byae-eu jeq khawfni javlar nya mae. Gaqdui dui-awr nae byae duidui-eu jeq khawfni dovlar nya mae. Aerkhawfni Miqyaer nae aqduimaf-anr gaq-eu jeq heu-aq, maqpov maqpar lar-a. Zifdan ni mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu nga laer aqduimaf-anr mawrlar-eu mae. Teumirnae heujawr lafkhoer aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae parhaw mawf nga laer aernar, mqmaq maqbyav zarzir ghoer-eu gaq-eu jeq nae Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu mae laer aqduimaf yagaq dzeur yaf-euq lof-aer, ghoer-eu gaq-eu jeq heu lafkhoer aqduimaf mawrlar-eu smr jeq jav nga laer parmawr lar-eu mae. Teumirnae Miqyaer ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mawrlar-eu smr jeq smr kawv aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Miqyaer Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr aqduimaf Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq garkawv ghawqmyani panmaeq taq-euq gar mawrlar mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer-aq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq aqsurghaq-anr gaq-eu-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-eu garkawv deuq bofanr taq-euq mae. Teumirnae, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, yawbae tiqjeq heulof-aer mawrlar-eu mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu nga laer mawrlar-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 19 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mawrlar mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-awr tiq ghaq tirghaq gaq-eu ma laer bofanr taq mae. Heu-aq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq garkawv mae. Aqgeu jeq nga, Miqyaer aqduimaf-anr jeqhu gaq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqduimaf-anr jeqhu gaq-eu mirnae aqduimaf khawfni aqyawf-anr gaq-eu mae. Miqyaer-anr gaq-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer-eu heu-aq Miqyaer jawrgar nae dovle-euq mae. Hawr-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq heu-aq, aryamq jir-euq jir maqbaw-a. Aqmyanluf yawqjawr yawqnavluf aqduimaf-anr gaq-eu mae laer mawrlar-eu mae. Iqnan aqyuif aqnyir tiqpav na deuq Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-euq heu-aq, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqduimaf hageuf dzeur-euq mae laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawbae tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir nae Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu heu-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq heu lafkhoer mawrlar-eu tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr jeqhu gaq-euq maqnga. Aqdui Miqyaer-anr jeqhu pov-euq maqnga. Aerkhawfni Miqyaer aqduimaf-anr jeqhu pov-awr, Miqyaer nae aqduimaf-anr jeqhu gaqnaeq laf-euq mae laer mawrlar-eu yawbae tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq aqgeu jeq mawrlar-eu nga laer aernar, Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu mae. Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer haw ngae tiqjawr, Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 6 hawr nae 8 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mawrlar mae. Aqdui lafjeuq sarkhar maqza-aer shaqluf ngae, Miqyaer nae tserdov taq-euq aryamq-anr haiq-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu aqdui-euq gharduq Kali shirdan-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq na gharduq shirdan-eu aer-eu khawf, yawawq maqngeur-a. Aqcawq gharduq muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq na-euq gharduq lawnmr-aq, shirdan naeq mawf-eu tsawrhaq jawrlaw hawr maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali bi kamr shir-euq lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-euq mae. Aqduimaf iqbaxzaq pyeufluf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq gharduq lafyaf khoertav kamr shir-euq mae. Uqshoe guidzeur yaf-euq yawyaq siq lafkhoer heulof-aer taq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq na gharduq shirdan-eu aer-eu khawf, yawawq maqngeur-a. Aerkhawf ni aqduimaf iqbaxzaq pyeufluf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr gaqdui dui-eu baqdanae, Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav aqduimaf-euq iqbax gharduq kamr shir naeqlaf-eu mae. Tiq ghaq-iq jir ni aqduimaf-euq gharduq maqshir dan peuq-a, maqmr mawf-a. Aerkhawf ni Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi yaf Kali-awr, aqduimaf-euq iqbax gharduq aqyawf lafyaf khoertav kamr shir naeqlaf-eu mae. Heu-aq, aqgeu jeq bimawr lar gharduq nga laer nar, uqshoe guidzeur yaf yawyaq yaef lafkhoer aertaq-euq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali bi kamr shir-eu lafkhoer aqdui-anr narhaq de, arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali aqduimaf-euq gharduq lafyaf khoertav bi kamr shir le-euq mae. Aqduimaf-euq iqbax lafkhoer nae kakhof dov nyani gharduq, aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqduimaf-euq iqbax gharduq aqyawf kamr shir naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Smq kawv tiqkawv, Miqyaer aqdui-anr maqtsaevler ni gaq-eu mae laer mawrlar-eu mae. Uqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq heu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr maqtsaevler ni gaq-eu mae laer mawrlar mae. Ngoer dawq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 22-anr nae 23 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu tiqjawr-iq maqtsaevler nya-aer, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqtsaevler nya-aer, yawqshawq navluf shuif ter poq ni sarjax huiq-eu zifdan ni mae laer boftaq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq aer-eu heu-aq, maqtsaevler nya, maqtsaevler nya aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq. Hawr-eu heugar oeq dawq jav-eu heulof-aer mawrlar mae. Yawqshawq navluf shuif ter poq ni sarjax huiq-eu zifdan ni mae jeq. Aqgeu jeq la? Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu-aq, maqtsaevler ni gaq-eu nga laer, aqmyanluf gaq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Yawqnan yawqnavluf aqduimaf uqshawq turlar nar, nanrma dovlar ngae tiqjawr aqduimaf-anr binoeq mawrlaf-eu tiqjeq-aq, aqduimaf safghawv-anr ngae tiqjawr, aqduimaf myavnuiv byae-anr yahaw ngae tiqjawr, yawshaef deuq-anr yamawr Miqyaer nae baetaq-euq gawqjawq gawqdur deuq, dzaeqyaq deuq-anr aqduimaf yahaw mawr ngae tiqjawr, Miqyaer-aq ngaq-anr gaq law hawr nga laer, maqtsaevler ni ngaq-anr gaq law hawr nga laer, aqduimaf-anr binoeq mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq nawq-anr gaqluf mae. Hawr-eu aqkar nuisawr paeq khawfni nawq-anr gaq mae laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf yagaq-eu garkawv heu-anr tafler-awr nae, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq heulof-aer bi yurgeuf mawf mir-a. Miqyaer-aq aqduimaf-anr gaq-eu Miqyaer mae. Uqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq nae aqduimaf-anr gaqnaeq laf-eu mae. Aqduimaf-anr gaqnaeq laf ngae tiqjawr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-euq mae laer mawrlar mae. Yawbae tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu nga laer mawrlar mae. Hawr-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr maqtsaevler ni gaq-eu nga laer aqduimaf-anr Jarlif lafkhoer panmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr maqya hageuf-eu aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-anr maqya hageuf-eu aqyuif aqnyir deuq yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan nawr nuima lafkhoer Miqyaer-euq garkawv yagaq-euq law nar, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq heu-anr maqya hageuf-eu law nar, nawr yawkawr ma-aer hageuf lar-awq laer kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqjeq mirnae nar, nawr Miqyaer-anr maqgaq minav-aer nae Miqyaer nawq-anr aqter gaq-eu mae. Miqyaer nawq-anr gaq-euq khoer-aq, gaqdui dui-eu mae. Khoeruqtaf, maqtsaevler ni aqmyanluf nawq-anr gaqluf mae. Iqnan nawr Miqyaer jawrpaw ghoflar ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr nuima maqpaer-a. Aqyawf jawrgar bi ghoflar-eu gharduq, Miqyaer aqyawf lofluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer heughaq aqduimaf-anr gaqdui dui-eu Miqyaer nga laer mawrlar-eu mae. Aqduimaf-anr povluf-eu Miqyaer nga. Hawr-eu aqduimaf-anr maeqpar tsovpar naeqlaf-eu Miqyaer mae. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer aqduimaf-anr maeqpar tsovpar naeqlaf-eu Miqyaer mae. Hawr-eu ghoer-eu gaq-eu lafkhoer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu Miqyaer mae. Khoertaef-aer maqngeur, aqduimaf-anr lavmuiq nya-eu Miqyaer mae. Iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer Dzeurlar ngae, maqmuiq-eu jeq ghawqmya jeq lafkhoer yawdaef daef dzeur yaf-euq khawfni, Miqyaer nawq-anr daefzir hawshuif bifnaeq-awr nae, nawq-euq daefzir lafkhoer aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nae nawq-euq daefzir lafkhoer bimuiq bipar lar-eu jeq mrnaeq laf nya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq heu-anr aqduimaf hageuf kar-eu. Hageuf-awr nae aqduimaf-euq nuima-anr bi lavpov lavpar-awr nae, bi lavshuif-awr nae, aqyawf nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer bipyeuf lar kar-eu laer kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan nawr Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq heu-anr hageuf ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nawr maqnoeq keuv gar keuvni Miqyaer janrmuiq naeqlaf mae, Miqyaer lavmuiq naeqlaf mae. Hawr-eu tiqnan aqduimaf nanrghof hawngae, ngar-aq aqyawf yawoer lof-aer maqpar ngeur-eu mir-a. Miqyaer nae aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq nae ngaq-euq daefzir heu-anr bi lavmuiq naeqlaf mir-a laer aqduimaf-anr siqlar taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq nawq-anr gaqluf mae. Nawr gaq-eu geur-eu mirnae, aqyawf nawq-anr gaq-eu maqngeur, ngaq-anr gaq-eu maqngeur. Aerkhawfni aqyawf aqduimaf-anr gaq-eu mirnae gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer nae gaq-eu jeq heu smr jeq smr kawv aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aryaq heu lafkhoer teumirnae le-eu maeqhu paw yawdaef daef davlef ngae tiqjawr, iqnan aqdui Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf khawfni, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq garkawv heu tiqghaq tirghaq tsafnaeq dzawrnaeq-awr nae, yawqghaq yawqnavluf Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr hageuf nya-awr nae, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawdaef daef davlef nyani gharduq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur.